Assalamualaikum pembuka kato. Kato dibuka jo bismillah. Jo bismillah kato dimulai. Sairing balam jo barabah. Barabah lalu balam mandi. Sairing salam dan jo sambah. Sambah lalu salam kembali. Talata pun tiang dihulu. Di bawah giliran taji asam ulo kato dahulu tiguling bago nan terjadi pertama sambah menyembah kedua paso jubasi ketiga siriah jubina burung sinura burung sinuri menari-nari ateh pamata siriah galak pinang manari menceliak rombongan nan Allah datang tanam siriah tanamlah pinang tanam karako di halaman cabiak siriah katoklah pinang pengganti rokok pamenan tangan sembah menyembah dalam adai tali batali jo undang-undang tasabui di mului mani kuci dan murah baso basi lari ketujuh baanan sikarat kininanku siriah sacabiak minta dikunyah pinang sagato minta dimakan tarantang tali di bawah janjang elo diambil pangabik sike kok dirantang namanya panjang elo dipunta nanya sike ambunan bukan kurang jadi pandai ilmu dituan kasimpannya jika santiang bilai mambilai jika kurang tolonglah tubuhkan ambunan bukan kurang jadi